Sibolongan. Kemarin ke rumah si Nunut kami. Iya, Mas. Didokkon mana? Nah, coba, siapalah tamu kehormatanku yang datang? Horas. Keluarga almarhum Ephorus Emeritus HKBP Pendeta Willem T.P. Simarmata doakan dan minta Sabam Parulian Parsaoran Manalu, atau yang akrab disapa Sabam Manalu, melanjutkan perjuangan keterwakilan warga masyarakat Sumatera Utara di Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia, DPD RI, periode tahun 2024 sampai tahun 2029. Keterwakilan warga Sumatera Utara, khususnya masyarakat Kristen, sebagaimana pada periode tahun 2019 sampai tahun 2024 oleh Pendeta Willem T.P. Simarmata tidak akan terhenti jika ada sosok yang meneruskan perjuangan itu. Saya sangat senang ketika ada nama Sabam Manalu sebagai salah satu Kalin DPD, ujar Nyonya Pendeta W.T.P. Simarmata H. Lersiani boru Purba di rumahnya saat menerima kunjungan calon anggota DPD RI Sabam Parulian Parsaoran Manalu bersama istrinya Saema Romauli br Sitompul, Sabtu, tanggal 11 November tahun 2023. Sabam didampingi Ketua Tim Pemenangan Romain Manalu, Sekretaris Adolf Rian Rumaijuk, Bendahara Dr. Osman Manalu, Dharma Manalu, Pendeta Hercules Sihotang, dan Jerry Edi Alvando Manulang. Suatu kebanggaan bagi warga Sumatera Utara, lanjut Nyonya W.T.P. Simarmata, jika nantinya keterwakilannya diwakili oleh sosok Sabam Manalu yang merupakan tokoh muda dan memberi perhatian kepada masyarakat. Hal itu juga yang diperjuangkan almarhum W.T.P. Simarmata semasa hidupnya dan menjabat sebagai senator asal Sumut. Begitu saya baca ada nama Amang Sabam, saya berdoa kiranya bisa menang dan meneruskan keterwakilan kita untuk perjuangan yang sudah dimulai, katanya. Pada kesempatan itu, Nyonya Pendeta W.T.P. Simarmata memanjatkan doa dan memberangkatkan Sabam Parulian Parsaoran Manalu, S.E.M., A.P. yang telah ditetapkan KPU dalam daftar calon tetap, DCT, calon DPD RI Dapil Sumatera Utara untuk pemilu serentak yang akan dilaksanakan pada tanggal 14 Februari tahun 2024 mendatang. Sebagai pertanda pemberangkatan Sabam Manalu dan istri diulosi dengan harapan agar dalam memperjuangkan hati masyarakat untuk memilih tetap dalam penyertaan dan pertolongan Tuhan. Di amangboru ate. Ro hami nuaeng dison, memang perencanaan sudah panjang, tapi ada kepastian yang mau kita kejar dulu, baru kita melanjut ke langkah selanjutnya. Karena kepastian untuk lolos sudah dapat, tetapi kepastian untuk menang belum. Nah, bagaimana supaya kita memastikan menang? Kita harus belajar kepada yang sudah pernah menang. Boru na hinan sudah menang. Nggak ada yang paling tahu rahasianya selain namboru sebagai istri yang di sampingnya. Tentu namboru yang bisa tahu kepadaku apa resep kemenangannya ompung dulu ketika 2019. Itu yang pertama, Pung. Yang kedua, kalau kita ceritakan lagi, kayaknya sudah tidak mungkin lagi, tapi yang pasti dulu udah hampir sepakat bahwasanya kalau Opung ke DPD, saya akan ke DPR RI. Kalau Opung ke DPR RI, saya akan ke DPD bermain di tahun 2024. Tapi keadaan demikian. Maka dari dua pilihan itu saya pilih DPD, Opung. Kenapa? Karena memang DPD ini lebih bisa kembali ke rakyat daripada DPR RI. Karena DPD ini nggak punya ketua umum, ya kan, Pung, kan? Ibana do manontuhon ibana. Alani do hampir seluruh tim Opung yang kupakai sekarang, termasuk si Meli, Pung. Si Meli, si Anco. Si Anco. Termasuk udah ini juga kan, yang lain kan. 79 tuh, bulan November sampai tanggal 10 bulan Februari, berarti nggak lebih dari 75 hari. Anggo na jolo hita kampanye bulan-bulan opat, saya merasa ingin seperti Opung WTP dulu, tidak apa namanya, tidak mengandalkan kemampuan finansial, tapi memang benar-benar mengharapkan parbue ni na niula dohot na sinuan, naung niula dohot naung nisuan, kan gitu, Ompung, ya. Karena bagaimanapun itu yang paling kalah. Karena itulah datang kami sini, Bu, supaya Bu bisa memberikan gambaran kepada kami, kepada Bau. Tarlumobi, nyo, sai na on na tadi boto ibana. Songon dia cara mendukung suami yang lagi maju seperti ini kan, Namboru kan, karena mama tahan kami ini memang. Semoga menang dan sehat selalu, ujarnya dengan mata berkaca-kaca karena terharu dan mengenang almarhum Pendeta WTP Simarmata yang saat itu didampingi putranya Joel Roni Putra Simarmata. Pada kesempatan itu, Sabam Manalu menyampaikan kehadirannya bersama rombongan untuk menyapa keluarga almarhum Pendeta WTP Simarmata. Hari ini kami datang untuk memohon agar didoakan. Tung agak lambat pe haroro nami, asa jolo ditetaphon KPU do nomor urut. Jala nunga bi ditetaphon nomor 19. I do asa rohami, Ompung, asa boan hamu di tangiangmuna na mangolu i, ujar Sabam yang juga diamini oleh seluruh rombongan yang turut hadir. Kartu niba KTP nga dong dilehon. Pendeta Simarmata do manang ke. Jalan ke pasang dia bisa. Maka kami masuk itu ke dalam. Nanti lah udah keluar kartunya kasih, tapi kami ndak. Bunga dong dia wenang yang dia tapi dalam diskusi udah. Jadi hasil boto ami do. Boto ami do alana sian kadernya mangkiatkan, sian maroada adong manguluti. Puji-pujian, mauliate, somba nami Tuhan. Ala asi dohot holong ni roham, diramoti Ho, dipahipas Ho do hami, diramoti Ho hami sian borngin, dipataru Ho hami Tuhan, tu manogot ni ari on, ari na gok las ni roha ma di hami, gok pasu-pasu ma i Tuhan. Tuhan, apala dison do Tuhan, ito niba, si Manalu, songon i nang si Jepri, nang amang naposom Sihotang. Adong na disangkapi rohanasida Tuhan. Dilului ma Tuhan amang nami na i hundul ibana Tuhan. Di DPD Tuhan, songon i nang si Jepri di DPR, nang ama nami Tuhan naposom i na i marturia. Tuhan, tu Ho do pangaluan nami Tuhan. Ho Tuhan, pangido ma. Alap hamu, dapot ni mudu Tuhan, Tuhan. Songon i hian do Tuhan tingki ama nami na jolo, martangiang do hami Tuhan, na naeng calon ibana. Didok Ho do Tuhan, pangido ma sai na patudushon hamu. Tuhan, pos roha nami Tuhan, sai na lehononmu do Tuhan, sai patulus ma Tuhan boi na sinangkapna. Boi pangidoan nami rakyat on Tuhan, nasida. Boi lumobi Tuhan di hami ruas ni HKBP Tuhan, asa adong pangidoan nami Tuhan, nasida Tuhan. Sudena i Tuhan, sangkapmu do sian nasa. Holan Tuhan, nian do Tuhan pangidoan nami Tuhan, sai pos roha nami Tuhan, sai patulus ma i Tuhan. Lehon ma Tuhan, jolo ni roha nami Tuhan, Ho ma na patulus ma i Tuhan. Pasu-pasu nang keluargana Tuhan. Pasu-pasu nang paranakon nasida asa mamboan las ni roha Tuhan. Alai tarlumobi Tuhan, sai pahipas nasida Tuhan, asa boi sude didalani Tuhan. Tuhan na suda ganjang nai dope siulaon nasida, sidalanan nasida Tuhan. Tutuki roha Tuhan, na marroha ni roha angka sijumpangna nasida, na boi mangurupi nasida Tuhan. Nang pe di pemilihan haduan Tuhan, hadir Ho Tuhan di tiap-tiap TPS Tuhan. Tutuki Tuhan roha nami angka ruas on Tuhan, asa lehonon nasida, ingot nasida Tuhan, di angka ama nami on angka na martolok on sude Tuhan. Tuhan Yesus, Tuhan, Ho do pangidoan nami Tuhan, pos roha nami Tuhan, na lehononmu do Tuhan. Marhua Tuhan. Marulak-ulak Tuhan, sai na tangianghonon nami do Tuhan, sai lehononmu ma pasu-pasu Tuhan, keluarga nami sude Tuhan. Tuhan, pos roha nami Tuhan, sai na lehononmu Tuhan. Ia angka dosa pangalaosion nami Tuhan, unang baloshon ni sesa ma i Tuhan, asa unang gabe pangambati pasu-pasum Tuhan. Nang dia pe Tuhan, sahat tu tanganmu tondi nami, mauliate ma Tuhan, marhite-hite Anakmu sipaduahon nami. Sebagaimana diketahui, Saba Manalu adalah tokoh muda di Sumatera Utara yang selama ini tidak mau tampil mencolok di tengah masyarakat. Kedekatan dengan sejumlah tokoh sentral di Sumut, seperti sejumlah Ephorus HKBP dari periode ke periode. Latar belakang yang sejak muda aktif dalam pelayanan di HKBP, membuatnya tidak bisa terlepas dari pelayanan di HKBP. Menjadi guru sekolah minggu, melayani Naposo Bulung, bahkan saat ini menjadi parhalado pusat HKBP, Majelis Pekerja Sinode. Selain itu, Sabam di sejumlah pertemuan atau acara di gereja HKBP memberikan apresiasi kepada para jemaat yang betul-betul membutuhkan perhatian dan apresiasi, seperti ibu-ibu janda yang kerap luput dari pelayanan di gereja atau